Ie, ffarm Crugmore ym Penparc Aberteifi oedd y man cyfarfod, lleoliad newydd i glwb beicio clasurol y Teifiside. Cyn dechrau, roedd cyfle i bawb gael ymarfer i gyfarwyddo gyda'r trac newydd, a'r cychwyn gweitha posib i gerwyn coch llath Williams. Damwen yn ystod yr ymarfer. Mwro boi, groeso boi ymlaen i, sy'n mewn iddo fe a gyrraedd y bake upside down a is i gydag e. A mae wedi plygio'r fforcs a mae jyst wedi benni am iddi. I rasio'n gyntaf, oedd y beiciau cyn 1965. Rwydir rhwng y challengers oedd hon am fod y tad a'r mab, Terry a Gareth, yn y crysau melyn adnabyddus. Tai ras i gyd yn y dosbarth a'r mab Gareth gath y gorau ar ei dad, yn ennill 2 ras a felly y dosbarth. Terry, pencampwr Ewrop 2 gwaith, yn ennill 1 ras ac ail yn ei ddosbarth, gyda Andy Carter o Henffordd yn drydydd. Terry, great to see you here again. We can't keep you away. No, I enjoy coming down to Wales and seeing all my old friends. I've been coming down to Wales for 50 odd years and unfortunately I'm 72 next week, which is quite an age to be. If somebody had said to me when I was 18, will you be racing when you're 70, I would have said no. Nesa oedd dosbarth y beiciau cyn 1968. Mitchell Harris ar gefn i BSA oedd gyflyma yn y ras gyntaf, ond collodd yr ail ras ac o gynlyniad Phil Anslow o Bontepŵl ath a choron y dosbarth, wedi iddo gwpla'n ail, trydydd a chynta yn y 2 ras. Cafodd Dan Evans o Lanelli 2 fuddigoliaeth allan o 2 yn nosbarth y beiciau cyn 74. Fe'n ennill y bencampwriaeth gyda 1 rownd yn weddill. Ail yn y dosbarth oedd Andy Story o Landudno ar ei Honda, a thrydydd yn y dosbarth oedd Sam Gittos ar ei CZ. Yn anffodus, dim ond 1 par nath yn ddangos yn nosbarth y sidecar, felly marciau llawn i John Caffrey o Hwlffordd a'i partner Dan Spencer o Wlad yr Haf. Yn cefnogi ac yn noddi'r digwyddiad unwaith eto eleni yr enwog Bill Gwyn. Ond yn anffodus, ddim yn reido. No, I won a gold medal for falling off. I don't know how I did it, and I shouldn't have been able to do it, but they gave me gold for doing it. But I hurt my shoulder and my shoulder blade, so I came to look after Cochin, but he's not having a good day, as you know. Nag oedd wir, ar ôl cwmpo yn yr ymarfer ath pethau o ddrwg i wath i gerwyn, wedi iddo gael gafel ar feic arall. Ys i benthyg beic, gath interspan o'n o, so sy'n lwc dy fi eddi. O gwbl. Na un peth bydd lwc dy fi, bydd yn sgrwb dy fi fori. Ti'n gael benthyg beic arall te, sy'n 2 i bdri? Na, sa'n meddwl ni, na, welly byd o'r bryw o'r agor o feics. Un oedd yno'n cefnogi oedd chwaraewr rygbi i'r Scarlets ac i Gymru, Scott Williams. Deryn bach yn gweithio i, fod ti arfer cystadlu dinan? Ie, tyfu bach, bryn i'n ifanc, ond gwrs i dewis rygbi wedyn, a fi'n credu nes i'r dewis gorau. A sy'n want yn y trial gydion dy fe? Falle ar ôl y rygbi? Ie, ar ôl rygbi, siwr, bydd i'n meddwl, digon amser fi i motorbikes wedyn. Mae coch llath yn gwerthu beic, os ti'n moyn, mae wedi plygu tyma bach, yma ar werth, dy ge? Ie, fi wedi gweld e. Ie, no good yn gyda. Yn nosbarth y Twin Shocks cafodd Rhys Edwards a Nigel Davies frwydr ffyrnig trwy'r dydd yn hedfan o gwmpas y cwrs. Ond ar ddiwedd y dydd, Rhys ath a hi yn ennill pob ras. 2 ail a thrydydd gafodd Nigel a Dan Evans gwplodd yn drydydd yn y dosbarth. Ond hefyd yn gystadleuol iawn, reidwyr lleol Gareth Noble a Dylan Davies. Ond oedd pethau ddim yn mynd cystal i Iwan Midway. Beth ddigwyddodd? Wedi cael ei bwysio gormod bach mwy, pyn o sand ych chi'n mynd jyst i croesi. A jyst nath i agros, a ffeiliais i reitno fe, dylas i'r ffens a'r lleir sgwbman. So, anna fe, sy'n ni'n bysyn, sy'n mynd i dorri, so mae'n iawn. Oedd yr hen beic mas dy ti eddi fyd? Ari, dim yr Maico sy'n mas dy fi eddi, 440, Twin Shock, a dwi'n mas o'r KTM. Ond nhw'n KTM twlodd fi off, so am y Maico wedi bod mynd yn gwrdd trwy'r dydd, ddim i'n trwbl efo. Ie, sticat yr un rhaid, ha? Fi'n credu bod e'n wedi fi. Yn ogystal â'r rasis confensiynol, roedd yna ras arbennig cof am y reidiwr ac arwr lleol Gareth Bowen ar y cyd gyda chlwb beicio Arberth, a Phil Anslow o Bontepŵl ath ar clws goffa arbennig yma. Llongyfarchiadau iddo fe ac i glwb y Teifiside am gyfarfod llwyddiannus dros ben.